na imbagarabi tayo amin apo. Umuna ano bena, daytoy panagpiesta tayo, rambakan tayo, ti piesta ti panakaidedikar, panakakonsagrar daytoy nga simbaan. Nadatay agtugtugawak di talikod, tay madama ti deje adal tayo, may papanti naanya ti simbaan, di bagbaga tayo, ti basbasaan tayo. Kasla sabsabali di jayri nang imay kanyak. Agtugtugawak kasla makita ka. Nakapinpintas gayam dati nga simbaan. Gapo nga tatada tayo tinangarami, datayo tinaka naira nga nangaramid, gapo tada tayo tinagbanbanog kada nagkukwa idi kariga na ta pandemic pa idi ngam tatay kasla na appreciate ko nga kasla nagpintas man dati gayam nga tatay ko lang nga kasla sabsabali jiri nak nga appreciate kasla ko nagmayat gayam dayati tatagtugtugawak iti kasla makaluwa pa jiri nak ta sabali dijay rinak nga makatawenan nanipod day di karigat tayo manipod di may mabendisyonan dati nga simbaan rambakan tay gayam ti makatawen napalabas gayam ti makatawenan kapampanunutek iti day ti makatawan i-relate ko iti ibanghelyo ta daytoy inya naganan daytoy ibanghelyo tayo ka daytoy beatitudes kunana daytoy nya beatitudes daytoy sermon on the mount nagasat kung kunana ket makatawan wen simikat daytoy nga simbaan adu ti umay mangkit kita adu ti umay agpit-picture nalaingak pay kang litratista nga agselfie ta tunggal malpas ti mesa kaddag pa picture no awan di para kamera kasyak pay ket ti para mayangga angle ko pay ka ijayon simikat ngam tatay amerisak nga talaga mo di bagik after 1 year nanipod nalpas dati nga simbaan anya met ti personally anya met ti na transformation anya met ti panagbalbaliw nga napankanyak anya met nanipod na arami dati nga simbaan ka anya ti naitulong na iti na espirituan nga panagbiag ko iso tatay amerisak ka na simikat dati nga simbaan uray dita nga YouTube simikat adu dagi tay agbuybuya kunada adu tag message di maysa nga agbuybuya ti YouTube nga amo na nga nalaingak nga kumape nang ipawit man ang kaawat ko tatay ada imay idikalman nga from La Union Pasorobio di daduma nagapu dati umay dalaeng kaadamot adi panunot ko as human being ka agtangtangar mo't adi lapayag ko kinuray no dati ada umay nga mangkita ka nagpintas dati simbaan nyo apo uray no kunak nga hangko nga uray ibagak nga ala grasya ni apo Dios numadala tamo adi jari nang agkas niya isuti kung kunak tatay amerisak diadak jilikod agdumdumugak sabalin samo ti turturungan nagapon samo ta na paraburan ke tumangsit samo di jari na haan nga pulos nga agbagay ano simbaan ti saritaan no maipapanti isusurot ken Kristo ti saritaan haan nga pulos nga agbagay ti kinatangsit agparamag ken deje puso nga agpakumbaba kasla haan nga pulos nga tendency tayo datayo nga tattao talaga adda jiri na tayo agkasi ori kada kay nga mga taga pamarokya met di kakaasi ti simbaan nyo ko apo kasla kayla kakaasi nga to umam tatamot nga wow nagtatangsi damutan kaslada mula dati kalkalainganan liminis pa ka dagita hills dakadakwang ka nay dantan samo bagbagi dati inga nga to dan haan samo nga ni Apo Jesusen agkamali iso nga damor iti bagbagan ako mala makatawunan habang kumapuminpintas habang mumaymayat, damor ko mga agpakpakumbaba, taday yung ti puso nga maibagay kin Kristo. Rambakan tayo ti makatawan. Kat anya tinaitulong na iti panagbalbaliw tayo. Iti sisa tayo. Idirugyan tayo ti agsisisa ka nagrareget dagiti sisa nga
Ngam kalpasan tinasanton ay misa, agdadanggay tayo, agraragsak, tatan mangrugin nga daytay kuan, medyo kasla, agbalinan nga kasla daytay kuan, haawanan ti kaan-kaan, awan ti meaning na daytan. Agbalinan nga kasla, kuan, ito datay latan. Apaya padakkelan tayo di income, han tayo nga agayad ti kuan, ne. Mangruging agbaliwon da ay transition iti biyagan nga awanen da espiritu na didamdamo nga mangrugi tayo nga agkaykaysa agsisinaranay sumuporta iti simbaan tatan ka medyo mangrugin nga apanen iti individualism nga natangsitan ngay awanen di naminsan pa nga parbangon basbasa daytoy surat ni Santo Papa ni nagpailaeng mat. Thank you. Gaudete et exultate kunana daytoy nya. Gaudete et exultate, rejoice and be glad kunana daytoy nya. Kati daytoy topic na day chapter 3. Iso daytoy inya nagan ng beatitudes. Nagasat dagiti napanglaw, tina espirituan aba nagkukwada ti pagarian ti langit. Idi naminsan nga parbangon, diya ka mo gapungat diya mo no nabanugak kuno kat ada tinawagak ni Doktora di Kalman. Agbasbasa aki di office ko, daytoy ti basbasa agapota babatit. Diya makita. Agkusasawlatan. Pwede kung kuna ka payang tapo, alaag di newspaper basa agkusasawlatan. Kadam adaday na bayag mo laki di reading glass ko sa rin diyan nakapsot nga tang kitaek ijay ayanti ko kamayamet ngem agkusasaw. Kidi ko na pa nga tanga kastoy kung kunak daytoy ti basbasa amano daytoy nga beatitudes. Chapter 3 nga min daytoy gaudete et exultate iso daytoy ti surat nya naganan exhortation ni Santo Papa. Di chapter 3 iso daytoy inaramat na daytoy anya nagan beatitudes daytoy nagasat nga kung kunana kinagasat. Kaya pampanunutek apa nga di makakita apo. Hindi ko ang ada di nga di prayer room mistake ko apa nga ta. Imo na aggamin nga napan nagbasa sakbaya nga pan nagkararag. Kedati-dati ako maudi ko madagijay. Hindi pampanunutek ka ala gapon samot ta mamaymayaten gapon samot ta pumimpintasen ka maud-udi meten. Kasi dayjay napalagi pa anak manen nga ti kinagasat tina mangbigbig nga napanglaw iti na espiritu na ba naguray di number 1 pailaeng nagdakkelanen. Awan apulos ti tumangsit a tao, awan apulos ti puso nga mangikarit ti naaramidan na, awan apulos ti karbangan tayo nga mangi waragawag no anya dayjay nalpas tayo taapaya dayjay ti panang bigbig nga napanglaw tayo tin espiriton nga ba nagkayat na nga saon umarararaw tay akan kanayon iti grasya ni Apo Dios. Awan ti gawgaway tayo katilaeng armas tayo di agtalek ken kuana nga ited na amin akasapulan tayo. Tinaana mangbigbig nga napanglaw tin espiriton nga banag kadaytay awan ti lablaban tayo no awan ti grasya na awan kaimudingan tayo awan ti kinatangsit ti tao ngamin inalallangon na tay laeng ti kinarukop pinaspasan to na tay laeng iti kinarukop tayo kinakapsot tayo kadayjay kumati kanayon nga bigbigbigan tayo kakabsat dayto yan Rambakan tayo, makatawunan, ay di pa nakabendisyon na dito nga simbaan. Laglagi pun tayo, si asino tayo, iti imatang na, uri no kasto iti pagmismisaan tayo. Si asino tayo, iti imatang na. Iti makatawun da iti nga panagramrambak tayo, after amin na iti training tayo, adda ka din nagbalbaliw nga puso, nga adda nga nagpakumbaba, ada ka din puso nga nagbalbaliw nga ada nga di pa nagserbi na nadalushaan nga pan nakaitantanok. Ada ka din nagbalbaliw nga puso nga limawa di ayat tayo kadagiti kaaruba tayo ken kadagiti pagserserbian tayo. Ngam no agbangking nga mapantikin na tangsit, no agbangking amuyo kunana daytoy ni ti surat na kakwa. Ti devil kunana niya. Ti demonyo kunana ditoy ni Santo Papa, puy-puysonan na tayo. Anya di pa nang puyson na kada tayo, haan nga agparang, haan na ka nga umay durugan.
Ti ipoy-poison na ti demonyo kunana kanya tayo kunan ni Santo Papa ke poisonan na kati anger, sakit tinakam, hatred. Poisonan na kati kinatangsit, ipabigbig na kanyam nga adu nalpas mo, tumangtangsit ka. No, daytay parparaburan na ka iti grasya, medyo addamot dumakdakkel di income mo, ipoy-poison na nga nguma nga to ka, dayta ti idurdurog ti demonyo kunana dito, daytay surat ni Santo Papa. Kuno daduma ka matinag tayo ijay nga palabog. No daduma ka dayto iti idurog na iti dayto nga palabog iso nga kunana nagasat dagiti mangbigbig ana panglaw dati ni espirituan abanag. Ala itultuloy tayo apo. Palagipan tayo ti bagbagi tayo nga ti panagserbi tayo awan ti kinatangsit, awan ti pannakaidaydayaw na no di puro nga kinapakumbaba ta iso nga rod ti nagasat daytoy. Damor nga parparaburan na tayo kuman ni Apo Diyos, damor mat nga agkalkalob di ima tayo nga agkarkararag. Habang ad-ado ko mati bendisyon nga itid na kada tayo ka ad-adamot nga agparparintumang tayo. Taday ti mayan nurot, isong inikkan na tayo na saya at nga grasya nga pagmisaan, tapno ad-adda nga agparintumang nga aglualo. Iso nga inikkan na tayo tinasayat nga pagkararagan tapno adda di ayat tayo kadagiti kakabsat tayo. Ngam no adda no ipoy di ko nanagorod ka ipoison na kanya tayo ti pride, ipoison na kada tayo ti hatred, gura, ipoison na kada tayo ti apal, dagiti ti usarin na tapno madadael tayo. Ngam agsubli tayo, dagiti beatitudes nagasat tayo. No, tayo, no, bigbigan tayo, tina-espirituan abanag. Kukwa tayo ti pagarian ti langit, adupay dito nga beatitudes. Mabalimpay dito nga i-discuss tayo iti siyam nga aldaw nga dependento no nyanaganan, maala tayo amin. Ngam dito kakabsat, dito ko mapanagparparintumang tayo, laglagipon tayo, grasya ni Apo Diyos, kinapakumbaba, panagserbi, nadalos apuso.